Чоғархы Таштып аал ӧтіре улуғ нимес чолаҷах ахча. Ол аалны ікі чарча. Суғның оң чарында турған ӱс орамада 50-ге чағын кізі чуртапча. Ол санда улуғ частығлар паза олғаннар. Школазар, ФАП-сар, культура паза саалығ тураларынзар, почтазар суғ кизіре салылған тахта чала читіп аларға чарир. Ол, тізең, хаҷанох изелерге чит парған полған. Чол чӧрізіне улуғ хорғыс сағылчатхан. Чайғыда таңах таа кис парыбызар чолаҷах, часхыда хазыр суғ пол парыбысча. 80-ған чылда пір ир ах парған, тоғыстаң килчатып, частых парған, и ол мост алдында кӧл турыбысчаң, суғ ах полбинча анда. И ағастар чыыл парчаңнар, и ниме, улуғ полыбысчаң. Вот анда ол пырылых пар, суғ аңдарыл пар, пырылых парған. Мин тоже тоғысха чӧрчеткенде, пір хати суғ тозып парғанда, кис полбаан, катанкаларбаң пат парғам ол суғда. Анаң салыла сығып алып, ибзер нандыра парып, пасха ӧдік кизіп алып, ибіре тоғысха парарға киліскен. Амды чонның ирелізі тоозылды. Пу наада Чоғархы Таштыпта наа тахта тузаланысха кирілчеткені пайрам кибірли таныхталды. Пу кирек хоостыра ӧнетін кил парғаннар республиканың национальнай политика министрінің орынҷызы Наталья Салата, Таштып аймааның пазының орынҷызы Виктор Трофимов. Аңчул аал чӧбінің пазы Олег Тебельдеев позының чооғында таныхтаан. Пӱӱл часхыда тахта пӱдірер проект республика маринда иң артыхтар санында пол парған. Пӱдіріге 400 муң салковай пирілген. Ахчаны ӱзӱрлі тудынарға тіп, прай тоғыстарны пос кӱзінең идерге чаратханнар. Материаллар чох полған. Именно тыттағыҷы. Потому что пістің вроде тайғада чуртапчабыс, но тыттағыҷы пол парған, что амғы туста чох пол парған. Но піс ол нимеде всё равно пӱгібіскебіс. Ну, тыттағыҷын тапхабыс. И пістің, чтобы аны пӱдірерге, пістің постағы тоғысчылар, сельсоветтің тоғысчылары пизелең пу мостты прай пӱдірібіскеннер. Аңчул аал чӧбі республика маринда нинҷе-нинҷе хати араласхан. Ікі хати ӱзінҷі орынны, олох син пастағы орынны холға кирген. Сыйыхха пирілген ахча орындағы сурығларны пӧгіп аларға чахсы хабазығ полған. Аңчулда хумартхы тас наачылалған, Чоғархы Таштыпта суғалҷаң орын пӱдірілген, амды, тізең, тахта тимге сых парды. Аныңҷа чазағда, машиналығда чӧрерге чарир. Тахтаның узуны 9, чалбаа 6 метр. Аныңҷа 20 тонна ниме-ноолар таарлалған машиналарға чӧрерге чарадылча.